naik pesawat serangga. Peace. Loh, yang tadi itu. Aku diajak naik pesawat pribadi oleh teman papaku yang seorang pilot di sana. Kalian tahu nggak? Dari atas sana pemandangannya benar-benar indah. Enaknya. Terus teman papaku bilang kalau aku boleh naik pesawatnya kapan saja. Mungkin suatu saat nanti aku diantar ke sekolah naik pesawat. Wah, Suneo, kalau nanti kamu diantar naik pesawat pribadi, ajak aku ya. Boleh, boleh. Aku juga boleh ya. Tentu saja boleh. Maaf ya, Nobita. Kamu sudah tahu jawabanku, kan? Iya, aku tahu. Naik pesawat pribadi. Aku kan juga mau naik. Kalau pesawat pribadi sih aku tidak punya. Tapi bagaimana kalau kamu coba yang ini? Tuas pengendali serangga. Serangga? Iya, kalau kita pasangkan ini di kepala serangga, kita bisa naik dan mengendalikan serangga itu dengan bebas. Tapi serangga apa yang sebesar ini? Sepertinya ini tempat yang bagus. Terowongan pengecil. Ayo, kita masuk lewat sini dulu. Lapangan jadi serasa seperti hutan Amazon begini. Ayo, Nobita, kita cari serangganya dulu. Ayo. Ayo. Capungnya jadi besar dan terbangnya cepat begitu. Bagaimana kita bisa menangkapnya? Gampang kok. Pertama kamu arahkan dulu tuas kendalinya seperti ini ke arah serangganya. Kemudian tinggal tekan tombol di tengah ini. Gampang sekali kan? Tinggal arahkan dan tekan tombolnya. Baiklah, aku juga coba. Tidak bisa, capung itu gerakannya terlalu cepat. Kalau begitu kamu tunggu capung itu berhenti dan bidik dari jauh. Iya juga. Ya, baiklah, jangan bergerak ya. Berhasil. Untuk menerbangkan tarik tuasnya ke belakang. Baiklah, ayo terbang. Loh, kok tidak mau terbang sih? Gawat Doraemon, rupanya capung ini terluka. Terluka. Wah, benar. Jangan-jangan habis berkelahi dengan capung lain. Kasian, bagaimana nih? Oke. Tas kedokteran. Tenang saja ya, setelah ini kamu pasti bisa terbang lagi. Selesai. Cepat sekali, benar-benar berbeda dengan baling-baling bambu. Kalau hanya kita berdua saja rasanya kurang seru ya. Iya benar, ayo kita ajak si Suka untuk naik sama-sama. Iya, ayo. Si Suka! Nobita, kamu di mana? Di sini, di atas daun. Hah? Hah? Nobita? Tunggu aku. Hah? Itu Jayan dan Suneo. Baiklah. Pesawat pribadi itu memang asik sih. Ah, sepertinya ada suara Nobita. Tidak ada kok. Asik. Nobita mengendarai capung. Apa? Wah, lagi-lagi pakai alat Doraemon ya.
Ajak-ajak kami dong. Betul, ajak kami dong. Tidak usah ya. Kalian saja kalau ada hal yang menarik tidak pernah mengajak aku. Apa? Awas ya, aku tangkap kamu. Suneo. Oke. Seru, seru, seru. Nobita, awas kamu ya. Percuma saja deh. Capung ini lebih cepat daripada kalian. Kenapa nih? Tidak bisa digerakkan. Kena kamu. Itu memang kelemahannya capung. Hai Nobita, aku tanya sekali lagi. Aku boleh naik apa enggak? Iya deh, boleh. Doraemon! Iya. Asik. Seru banget ya. Tapi ingat, jangan terlalu memaksakan capungnya. Iya, aku tahu. Suneo, lihat warnanya. Capung Doraemon kita sebut capung besi. Benar juga ya. Kalian jangan seenaknya saja dong. Aku si capung jerami. Doraemon adalah capung garam laut. Kalau si Suka kupu-kupu ekor layang-layang. Kalau capung kalian harusnya disebut Onianma dan Kinyanma. Nah, untuk apa kita dengarkan kata-kata Nobita? Kalau berani ayo balapan. Nobita pasti ketinggalan. Wah, Ayo kita mulai. Jangan terlalu cepat, bahaya. si Suka, ayo kita cepat juga. Iya. Seperti video game saja ya. Hah? Apa itu ya? Suneo, ayo terbang lebih cepat lagi. Yahoo! Bagaimana? Lebih seru kan? Giant dan Suneo terbangnya ke arah mana ya? Tolong aku. Siapa saja tolong aku. Itu suara Suneo kan? Oh, Itu di sana. Nobita, ini. iya, baiklah. Pergi sana, pergi. Ayo sana, pergi, pergi, pergi. Doraemon. Sana, pergi, pergi. Untung tepat waktu. Aku pikir aku akan dimakannya. Giant mana? Dia sudah duluan entah kemana. Berbahaya kalau sendirian. Iya benar, di bukit belakang sekolah ini pasti banyak sarang laba-labanya. Ayo kita cari. Iya, Ya, aku finish urutan pertama. Suneo di mana ya? Aduh, tadi aku dari arah mana ya? Wah, bagaimana ini?